Ano im sikreto kay ano makusog ka la gihapon yana? Mga igsoon, ano, so, amo ini pirmi na ako nakikita la lagas basta naagi dida San Roque. So, medyo lagas na po ini hiya. So, dako na po ini iya naaalsa. Haros kada adlaw po ini hiya nagsusuga nini didi. So, interviewhon naton hin gutiay la nga pakiana kun papayagan kita niyan. Maupay nga aga, Lola. Pira na it im edad, Nay? Pira? 80. 80 na. Pero kay perminti ikaw nakikita didi ha San Roque, ano na, tagdara mo permi it im dara. Ano na imo dara, Nay? Kahoy. Kahoy. Para ano man iton? Para surungo. Para surungo, ano? Oo. So, harayo pa ito it imo gindadad-an nganhi? Hadi, tikang didi ngada, ada baryo. So, ano man, Nay, kay baga medyo, okay pa man ada it imo kuan? Okay, hinay-hinay gad la. Hinay-hinay la. May-ada ka pa, may-ada ka na ginaabot nga mga balatian ha aton kalawasan? Magtaon, magbanhod. Magbanhod la. Pero kay ano man, Nay, nagsusugad ka pa ini? Kay waray man ko intoy nasusugo. Waray kami nasusugo, ano. Aduy, ano. So, ini hi Nanay, taga Barangay San Roque ini, ano, Nay, ano. So, adlaw-adlaw ka ba, Nay, nakadi it iyo uma? Oo. So, praktisado gihapon, ano. So, Nay, maupay nga aga, ano, sana pagbalik ko natin, ano, makabulig gihapon ako ha imo sunod nga mga panahon. So, mga viewers naton, so, kun may-ada po kamo ibubulig, ano, pa ha aton yana, kan Nanay, taga Barangay San Roque. Ano aton na ngaran, Nay? Rosita. Rosita, Nay, Lola Rosita. So, kun may-ada po kamo ibubulig ha iya, bisan la gutiay. Para gihapon niya maibsan gihapon it iya kagul-anan kay 80 na iya ka, 80 na it iya edad, pero adi lagi, o, kita it iya gindadara. Dako ini nga kahoy, mabug-at po ini iya kay mismo ngani akon kukurian na kini. So, sa mga viewers natin dyan, shout out po kay Lola Rosita. Mabuhay ka po, Lola, nga bisan man sugad ini it aton mga pangidaron nano, pero mabug-at la gihapon, o, it akon mga kaurusa nga mga bata, mabug-at kuno it iya dara. Pero darahan, sa tulong at awa ng Panginoon gihapon, tatagan pa gihap hi Lola hin maupay nga panlawas. Nay, ano it im mayayakan ha aton mga nagkikita? Imo pasalamatan. Oo. Sige, pasalamat la, Nay, pasalamat. Salamat la gihap it baga kuan niyo ha ak. Ano im sikreto kay ano makusog ka la gihapon yana? Sugad ini nga kay sa ano la ako, diri man ko makisura, diri man ko maki-is-, o, kanang karne, sa mga gulay na la, mga utanon. Amo la it akon. Kay, o, simpang akon, amo la ito it nakakabulig ha ak, it akon lawas, mga utan. Amo la ito, adi ko pirmi ha uma, para matagi ako makakaon. Bilanghoy, kamote, sugad hito la. Sige, tapos pangadi gihapon, ano, Ginoo, ano, pakimaluoy naton taglarang gihapon. So, Nay, damo nga salamat, ano. Siring ko pa ngani, an ngatanan nga mga viewers naton, kun may-ada kamo maibubulig bisan la gutiay, ano, para kan Lola Rosita. 80 na it edad, pero still, adi la gihapon mabug-at po ini nga iya dara. Kumbaga, kuan, diri la po harumamay, mapaso-paso it oras na naton, pasado alas 12. Mismo ngani kami, papasuan kami, pero still, adi la gihapon hi Nanay. So, makaluluoy gid gihapon. Sige, Nanay, kay loobin sana ng Panginoon pagkita naton through mangin buwas or san-o, i-vlog na la liwat naton. Mga igsuon, so it aton yana oras, alas 12:10. Pero nakikita naton hi Lola, makaluluoy gad pagkinitaon nga nagtitinukdo hin mabug-at. Tapos, nagpaparaso pan duro. Sana po, mga viewers naton, buligan po naton sugad hini nga mga tawo, ano, waray kuno hiya may nasusugo. Mapaso-paso an duro nga, ano, alas 12 na it panahon. Pero, adi, nagtitinukdo la gihapon hiya, makaluluoy gad. Pero, sunod nga mga panahon, it iya baraktason harayo. Harayo it iya baraktason. Mapaso-paso. Mas mapaso-paso an duro. 80 na it edad, pero still, makusog la gihapon. Salamat po in advance sa aton mga viewers. Mananatiling sa Diyos ang lahat ng karangalan, kapurihan, magpakailan-kailanman. To God be all the glory. Salamat sa Diyos.